sapa kami, kami yang di rumah. Shalom Permata Kanaan. Ya, kami berharap kita paksa genduari lit denga i bas kejuah-juahen, gundari sibenaken ibadah PA-ta bas berngi si sendah. Tek kami, kam pe teman-teman kami pe si rumah enggo pesikapndu posisindu guna mengikuti ibadah bas berngi si sendah. Guna memulai ibadah PA-ta, mari dageken siangkatken lagu pujianta, Kekelengen Yesus Kempak Manusia. Pujinta, seh paksana kita masuk bas metode bas berngi si sendah, sesuai temata, Kupehaga Nandengku. Jadi, sisaksiken video enda sigejapken makana uga kita ikelengi nandeta Moria tengah jabu. Mari dage sisaksiken video singkat enda, sirenungken uga da kekelengen nandeta tengah jabu. Sejak kecil, saya selalu tahu apa yang saya inginkan. Selalu tahu apa yang ingin saya raih. Dengan kerja keras, dengan tangan saya sendiri. Bapa Jati? Sampai pada suatu hari, saya diingatkan sesuatu yang mengubah hidup saya. Jati, apa pernah kamu melihat tangan dari ibu kamu? Ibu saya tukang sampah, Pak. Tangannya selalu kotor. Jadi, saya nggak pernah perhatikan tangan ibu saya. Satu tangan ada lima jari. Dua tangan berarti ada 10 jari. Sekarang kamu pulang ke rumah dan kamu lihat tangan dari ibu kamu. Kalau kamu sudah paham, kalau kamu sudah mengerti, kamu kembali lagi ke sini dan kita ngobrol lagi. Ya. Selama ini, saya tidak pernah memperhatikan tangan ibu saya. Tangan yang merawat saya. Membesarkan saya. Menjaga saya. Melindungi saya. Bu. Eh, cantik, udah pulang. Gimana hasil wawancaramu? Kalau nggak diterima, nggak apa-apa. Pokoknya kan udah usaha, kan? Bu, boleh lihat tangan Ibu nggak? Kenapa? Kamu mau meramal bisa baca garis tangan Ibu? Ini kenapa, Bu? Ibu waktu bersihin bekas bangku besi, Ibu ndak lihat yang ada yang tajam, luka jadinya. Kalau ini? Waktu itu Ibu lagi nyapu di jalan, kamu telepon. Bilang bahwa kamu lulus di tes yang pertama dengan angka bagus. Ya, Ibu senang banget. Nggak lihat lagi ada kayu yang nyelempit di tangkai sapu Ibu. Eh, Jati. Pagi, Pak. Pagi. Gimana kabar kamu hari ini? Semuanya terlihat berbeda hari ini, Pak. Maksudnya? Dua tangan 10 jari. Tangan ibu saya dan saya 20 jari. Dan bila bersatu, kita bisa menjadi lebih kuat. Tangan ibu saya tidak hanya membesarkan saya, tapi juga merupakan sebuah pengorbanannya dalam membesarkan saya. Dan keberhasilan datang dari sebuah pengorbanan. Apa pun hasilnya, kita tidak akan menyerah pada komitmen. Bagus, Jati. Oke, Jati, selamat datang di keluarga kami. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Jati? Bu, Jati diterima kerja, Bu. Mulai sekarang, saatnya Jati yang mengurus Ibu. Bu, makasih ya. Kita sudah menyaksikan video singkat tentang Nande Tengah Jabu. Jadi sesuai temata bas berngi si sendah, Kupehaga Nandeku. Jadi, melalui video si enggo sidengkehken ndai, sitonton ndai, mari dage siaplikasiken bas pusuhta. Ndigan nge sinen tan nandeta bage. Uga perjuangenna guna menghidupi kita, kegeluhenta segedang-gedang wari. Seh gundari kita enggo jadi anak Permata tengah-tengah gerejata. Uga pengorbanen sekalak Moria nandangi anak-anakna tengah jabu. Jadi, mari dageken, teman-teman kami kerina, adina mungkin lit denga Moria tengah jabu, nandeta tengah jabu, sikataken selamat ulang tahun Moria, nande kami ninta kari, sisalami kari. Adina misalna lanai lit orang tuata si diberu, sitotoken, gelahna kita pe banci ngambil contoh si terbaik arah nandeta tengah jabu. Adi kin orang tuata si ndauh i bas kita nari, mungkin karena kita merantau i tanah Batam enda, kita si banci sitelpon orang tuata, sikataken selamat ulang tahun Moria. Mungkin enda si banci siaplikasiken i bas kegeluhenta. Gundari seh paksana kita negehken firman Tuhan. Sebelum masuk ku bas firman Tuhan, siangkatken lagu penyembahenta Kasih yang Sempurna. Guna ndengkehken kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si melias, si ngkawali kerina kegeluhen kami. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Inget kerina kiniulinndu nandangi kami. Anak-anakndu Permata si i gereja enda, rikut pe ras si i rumah, kami enggo sikap guna ndengkehken katandu, Bapa. Ngerana Kam, arah kemahenndu, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Man kam kerina pe teman-teman kami si i rumah, syalom, salam sehat man banta kerina. Kata Dibata si seh man banta i bas PA-nta berngi enda e mekap Efesus 6 ayat 1 seh ayat 3. Efesus 6 ayat 1 seh ayat 3 kuogeken man banta, nina kata Tuhan. Kerna anak ras orang tua. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, E me pedah si pemena si ibereken Dibata radu ras padanNa. E me, gelah mejuah-juah kam, gelah ndekah kam nggeluh i doni enda. Tema si sah man banta e me kap kupehaga nandengku. Sue ras peringeten ulang tahun Moria GBKP si pe-63 tahunken. Teman-temanku Permata, selaku anak i tengah-tengah jabu, sue ras pengidahta pe, lit dua sikap si mungkin banci idah kita i bas anak nari nandangi orang tuana. Si pemena, lit nge pernah idahndu sekalak anak, ia la pernah mehamat nandangi orang tuana? Pernahkah kita melihat seorang anak tidak pernah hormat kepada orang tuanya? Ate-atena ngerana, ngerana man nandena pe nelpeki. Banci saja ngandung ibahanna nandena. Banci saja perbahanenna pe nambahi si nanggel nandena. Pernah nge lit idahndu teman-temanta si bage? Bahkan adi idah kita genduari melala enggo turi-turin kerna anak-anak si nguda, oke. Ngakuken nandena pe banci saja mela erkiteken enggo mejinsa iakapna orang tuana. Banci jadi. Si peduaken, banci ka pe icidahken, ya, diperlihatkan oleh seorang anak sikap yang sangat takut terhadap orang tuanya. Lit kang bage idah kita, anak si nguda, bage anak-anak Permata. Sikap si icidahkenna e me kap mbiar kal nandangi orang tuana. Misalna, ku japa pe la banci ikut ras teman-teman si deban, erkiteken la ibere orang tua. Nukur uis pe, nukur barang pe si mbaru harus sungkun orang tua, adi lang kari kena rawa. Muat ate nangenna pe, arus ka isungkun nande, beru kai si pas i bas keluarga si i ja nari, ja nari kutana, harus dilihat bibit, bebet, dan bobotnya, misalnya. E maka lit pe atena ndai ngena, sekalak anak perana, ngena kal atena ndai nandangi teman-temanna. Tapi erkiteken la banci nina nandena, la surung, lit kang bage si idah kita. Oke, terlalu mbiar nandangi orang tuana. Sada kai ka pe la kebiarenna nandangi orang tuana. Ngerana pe nandena la pernah ibegikenna. I bas sikap si dua enda, apai nge si pasna iakapndu? I bas dua sikap enda, terlalu mengikut orang tua atau sama sekali tidak menurut kepada orang tua, yang manakah yang tepat menurutndu? Lalu bagaimana firman Tuhan katakan terhadap relasi antara anak dan orang tua? Apakah demikian yang tepat? E maka mari, sinehen kerna kata Dibata si jadi bahan pengoratenta i bas wari enda, kekelengen ni Tuhan. Efesus 6 ayat 1 seh 3 ngerana nina ndai, "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu." Ternyata firman Tuhan katakan, selaku anak, sikap yang pertama yang harus ditunjukkan sebagai anak kepada orang tua adalah sikap ngikutken ajar orang tua. Tapi ngikutken kata ajar orang tua si kuga, me bage. Sebab adi genduari melala kin idah kita, orang tua si harusna membimbing anak-anaknya, tapi ternyata tidak juga demikian. Lalu bagaimana sikap seorang anak ketika memiliki orang tua yang demikian? Apa yang harus dilakukan? E maka kata Dibata ngatakenca, "Ikutkenlah ajar orang tuandu sue ras kata Tuhan." Keadaan kota Efesus saat firman ini disampaikan Paulus kepada orang-orang di Efesus, yang terjadi apa? Yang terjadi di sana adalah adanya kerusakan moralitas. Tidak ada etika yang berlaku di sana karena semua orang sudah hidup sesuka hatinya antara tuan dan budak, antara pemimpin dan bawahan, termasuk antara orang tua dan anak. Lalu masyarakat ataupun jemaat bertanya, bagaimana hubungan yang baik antara orang tua dan anak? Bagaimana itu bisa terjadi ketika moralitas dan etika juga sudah tidak ada lagi di tengah-tengah jemaat Efesus? E maka Paulus ngataken man jemaat i Efesus, mereken pengelayasi, nina, "Kuga pa pe keadaan si genduari enda? Bagaimanapun tren dunia ini, ketika ada banyak pihak juga yang mengatakan orang tua dan anak Ya, bisa saja ada kebebasan mengungkapkan pendapat. Bisa saja berbicara sesuka hatinya. Ini zaman demokrasi. Bisa saja begitu yang dikatakan oleh orang-orang pada saat itu. Tapi Paulus ngatakenca maka sebagai anak, apapun keadaan, tren yang terjadi pada saat ini, selaku anak, kam harus tetap ngikutken ajar orang tuandu i bas Tuhan. Enda pe seh man banta kerina, teman-teman Permata. Adi mbarenda, zaman si adi katakenna, adi kita nggelari bapanta, gelari gelar bapanta, banci turah jong bas igong nina, oke. Itu sering sekali dulu dikatakan oleh orang tua kita. Artina maka kehamaten nandangi orang tua, nai pe, sope lenga kata Dibata seh, enggo iajarken nandangi kita. E maka kata Dibata pe menegaskan kepada kita betapa pentingnya untuk hormat terhadap orang tua. Ya, mehamat nandangi orang tua i bas pengerana, i bas pengelako. Kuga pe la teta ngenana orang tuanta. Sebejat apapun kelakuan mereka. Ya, bisa jadi bapa pe la pernah mperdiateken keluarga. Ntah pe pernah idahndu maka ipekpekina nandeta i rumah. Karena banyak demikian, ya. Banyak anak-anak yang menjadi bandel, banyak anak-anak yang muda menjadi terjerumus kepada penggunaan obat-obat terlarang, penggunaan hal-hal yang tidak baik, termasuk geng-gengan, termasuk masuk kelompok begal dan sebagainya. Kenapa? Karena dia tidak punya perhatian di rumah. E maka ngerana pe ras orang tuana, lanai kuga arusna kalak Kristen. Sekurang-kurangnya orang tua kita, atau pernah kita lihat perlakuan mereka yang tidak baik. Misalnya kita hidup dalam keluarga broken home, ya, orang tua kita saling meninggalkan dan sebagainya. Tapi di atas itu semua, kekelengen ni Tuhan, kita harus tetap mehamat nandangi orang tuanta, kuga pe keadaanna. Sebab e si ikataken Tuhan, tetap mehamat, tetap kam ngergaken orang tuandu, sebab e kap peraten Tuhan si patut idalankenndu. Si peduaken kata Dibata pe ngatakenca man banta, "Pehagalah nande bapandu." Mari sinin i bas ayat si peduaken. "Pehagalah nande bapandu," terkhusus i bas kesempatenta wari enda kita ngerana kerna ulang tahun Moria. "Kupehaga nandeku," e si jadi temanta. Mehaga, tahu ya anak Permata artinya mehaga? Mehaga itu mahal, megah gitu ya. Kenapa kita harus mpehaga orang tuanta? Sebab kita me ertana si meergana. Uga pe jilena kalak si deban, anak kalak si deban, kuga pe berhasilna ia, mantapna posisina, tapi teklah kita, maka orang tuanta kita nge atena si jadina. Kita adalah harta bagi orang tua kita. Oleh sebab itu, sebagai anak kita juga harus mpehaga, ya, orang tuanta, menjadikan mereka berharga, ya, mpehaga ia i bas pengerananta. Bagaimana dia bisa dihargai oleh orang lain adi anakna pe la mehamat nandangi ia? E maka si peduaken, cara mpehaga orang tua dengan prestasi, dengan kinerja, la nambahi si nanggel, la erlagu langkah la mehuli, la erbahan perbahanen si erbahan ukurna picet. Tapi si atena ngena e mekap iinget anakna ia. Labo erkiteken jumlahna ma bage. Tapi adi sanga kita gajina, ya, sibereken kai si mehulina man orang tuanta, seikhlas kita, pasti orang tua kita akan bangga. Juga tidak melulu soal uang. Adi isungkun kita saja pe berita orang tuanta, teklah kam. Kita si merantau i Batam enda malem janah megah kal akap orang tuanta megiken berita i bas kita nari. Ya. Maka adi lit kam sedekah enda, la kam pernah mulih ku kuta, erkiteken kesibuken, erkiteken rugi iakapndu ras si debanna. Kam si la pernah nari menghubungi orang tuandu, erkiteken kesibuken, tapi menghubungi kalak si deban sempat kal kam. Menghubungi atendu ngena ntah rondongndu ras teman-temanndu, e banci denga ihubungindu, tiap waktu lit waktundu. Tapi hubungi orang tuanta tempa-tempa bagi si lupa kita rusur. E banci me genduari si perobahi, teman-temanku Permata. Sebab kita tidak akan bisa seperti kita saat ini tanpa mereka. Ya, video yang sudah kita tonton bersama tadi, Bagaimana seorang ibu membimbing anaknya dari kecil. Kalau dalam video tadi dia adalah single parent, dia sebagai ayah, dia sebagai ibu. Itu tandanya seorang wanita, seorang ibu, Moria e me kap sekalak si tuhu-tuhu megegeh, banci jadi nande, banci jadi bapa. Idahndu pe i rumah, ya. Adi Moria, la kenca jore ukurna, sakit kenca ia, banci keadaan rumah e pe, ya. La sikap, la bagi biasana. Seorang ibu bisa memainkan banyak peran. Sanga erdakan e pe dikune anakna, ya, sanga kita kitik tah lanai inget kita, sanga kita ngandung tah perlu kita ipesikap, e banci idalankenna telu dahin sada waktu. Dan kita sebagai anak harusnya menghargai apa yang sudah mereka korbankan untuk kita. 10 jari, dua tangan dilipat sebagai sebuah doa dan kekuatan. Tapi di sana juga ada pengorbanan. Pengorbanan i bas orang tuanta nandangi kita. E maka kata Dibata, "Adi atendu mejuah-juah." Firman Tuhan juga katakan, "Gelah kam mejuah-juah, salah sada si arus ilakokenndu e maka mpehaga nande bapandu. Kalungkanlah itu di lehermu, tambatkanlah senantiasa dalam hatimu." Amsal 6 ngatakenca bage. Semua didikan dan ajaran, mari taruhkan itu di dalam hatimu. Karena ke mana pun kita akan pergi, kita akan mendapatkan damai sejahtera ketika kita mengingat pengajaran dan pendidikan daripada orang tua kita. Ya. Adi genduari pe kita ersenina erturang, lenga kita erjabu pe banci saja kita la siangkan bagaimana nanti ketika kita sudah memiliki keluarga masing-masing dan memiliki orang baru di tengah-tengah keluarga. Ya. Maka adi lit denga agi kakanta, mari bangun relasi yang baik. Adi ersada arihta ersenina ras erturang, orang tuata pe megah iakapna ngenahen kita, teklah kam. Si peduaken, nina kata Dibata, adi atendu ndekah kam nggeluh. Kalau engkau ingin panjang umur, dan ketika engkau ingin apa yang kau kerjakan berhasil, jikalau engkau ingin studimu berhasil, ketika engkau ingin pekerjaanmu adalah pekerjaan yang baik nantinya, ketika engkau ingin mendapatkan damai sejahtera dan berkat-berkat Tuhan tercurah atas hidupmu, salah satu yang engkau harus lakukan juga adalah menghormati orang tua. Ini firman Tuhan. Keluaran 21 ayat 17 ngatakenca, ise pernah numpahi nande bapana, ia patut iukum. Ukuman banci saja melala i bas padan si ndekah. Tapi adi kita numpahi nande bapanta, ukuman si idatken kita kai? Ukuman mate. E maka kata Dibata tuhu-tuhu jelaskenca maka, adi kita la mehamat ntah pe numpahi nande bapanta, kita harus iukum mate, nina kata Dibata i bas padan si ndekah. Tapi ketika engkau hormat terhadap orang tuamu, percayalah, apa pun yang engkau lakukan akan berhasil. Berkat-berkat Tuhan akan tercurah bagi kita. Umur panjang akan Tuhan sediakan. Adi atendu pagi datken ndehara si mehuli, mehamat kam nandangi nandendu. Ketika engkau ingin mendapatkan pasangan hidup yang baik, mehamat nandangi bapa ntah pe nandenta. Ya, itu bukan saya yang katakan, tapi firman Tuhan yang katakan kepada kita. Sebab apa yang kita lakukan, itu akan kita terima. Bicara kita pe la mehamat nandangi orang tuanta, ntah keturunenta, anakta pe pagi bage nandangi kita. Enggo nge kita ngasup ntah lang. Ya, oleh sebab itu lakukan apa yang ingin engkau terima kelak. Pehaga orang tuanta, sebab kita adalah kemegahenna. Bicara bayak pe ia, tapi gutul kita. Bicara melala pe ertana, tapi kita la meteh mehuli, banci saja ikeri-kerina. Tapi, adi kita sekalak anak si mehamat nandangi orang tua, lebihen kal asangken erta si melala. E maka, man kam kerina Moria kami, selamat ulang tahun si pe-63 tahunken, man banta pe kerina Permata, si ndeher ntah pe si ndauh ras orang tuanta, salami, telponi, kelengi orang tuanta sanga lit denga. Ya, selama waktu masih siang, lakukan yang terbaik. Ketika nanti sampai waktunya, tiba saatnya, kita tidak akan lagi bisa memberikan kasih sayang kepada orang tua kita secara langsung. E maka adi lit denga genduari si banci lakoken kita si mehulina nandangi orang tuanta, lakokenlah. Pagi enggo kenca kita manteki jabu si mbaru dahndu, otomatis, ya, waktu akan berkurang terhadap orang tua. E maka genduarilah kelengi. Si kin orang tuanta nandenta enggo leben ras Tuhan, ya, mari kita tetap berdoa, lakukan yang terbaik. Kelengi si lit, kelengi keluarganta. Bicara banci itatapna pe i surga nari, e pe malem atena natap kita kerina. Enem kata Dibata si seh man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin, ras kita ertoto. Tuhan, ngataken bujur kal kami man bandu, katandu enggo seh man kami. Ajari kami tetap mpehaga orang tua kami. Ajari kami tetap mpehaga Kam. Arah kami ndalanken katandu, mpehaga nande kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda kami kerina Bapa, iterusken kami pe kebaktin kami enda. Bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Ya, terpuji gelar Tuhan, bahanlahken si enggo sidekehken bas firman si enggo ipeseh Vikarista, banci sipake i bas kegeluhenta tep-tep wari. Sepaksana gundari sipepulung persembahenta, tepung sipepulung persembahenta siangkatken lagu pujinta, Isuruh Dibata Sikeleng-kelengen. Sana kita masuk ku bas doa syafaat. Sebelum kita masuk ku bas doa syafaat, mari dage siangkatken lagu penyembahenta di Doa Ibuku. Masih. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Bas kerina perbahanenNdu si luar biasa nandangi kegeluhen kami. Banci kami sehat ras mejuah-juah i bas paksa enda, e labo ban gegeh kami, tapi bekas pemasu-masun Tuhan. Rikut pe ras orang tua kami, keluarga kami, i ja pe ia kerina ringan, tek kami Bapa ia kerina pe ipasu-pasu Tuhan. Terkhusus kami ertoto nandangi orang tua kami, i ja pe ia, kai pe si igejapkenna i bas paksa enda, kuga pe keadaanna, gelah Tuhanlah tetap si masu-masu orang tua kami, si mereken kesehaten, si mereken rejeki, si mereken kiniteken si paguh ras pengarapen nandangi ia kerina, terkhusus i bas paksa enda. Ertoto kami nandangi Moria GBKP, nande kami, i bas kami bakal memperingati hari ulang tahun Moria GBKP. Ngarap kami Tuhan, gelah Tuhan tetap si masu-masu persadan Moria i tengah-tengah gereja kami. Gelah tetap jadi nande, ingan tu nande, tiang doa i tengah-tengah kegeluhen kami. Tetap megegeh ia bas ndalani kegeluhenna, jadi orang tua si megegeh i bas tengah-tengah kegeluhen bage pe i tengah-tengah keluarga, malem atena i teruh perkuah ate Tuhan. Endesken kami pe kegeluhenna ku bas tanNdu, Bapa. I bas paksa enda, tetap kami ertoto man bandu, Tuhan. Mungkuk kami, mindo penampat Tuhan, gelah Kam tetap si memulihken bangsa kami, Tuhan. Kami rindu bangsa kami Indonesia dipulihkan. Kami rindu virus corona hilang daripada bangsa kami. Kami rindu keadilan nyata bagi bangsa kami. Kami rindu kebaikan dan damai sejahtera dari surga turun ke bumi ini, Tuhan. Tolong kami, Bapa. Tolong kami, ya Tuhan. Kami rindu hidup sebagaimana biasanya sebelum pandemi ini terjadi, Tuhan. Ampuni kami atas segala dosa kami, jikalau itu menjadi penghalang bagi berkat-berkat Tuhan tercurah atas kami. Kami juga tetap berdoa, Bapa, untuk gereja kami, GBKP, seluruh GBKP di mana pun berada, terkhusus GBKP Batu Aji. Biar gereja Tuhan tetap boleh menjadi terang di tengah-tengah dunia ini, memancarkan kasih setia Tuhan. Untuk anak-anak Tuhan yang melayani, untuk jemaat-jemaat Tuhan di mana pun berada, Tuhan yang selalu memberkati kehidupan kami. Apa pun yang kami rasakan, ketika kami ada dalam pergumulan, mari Tuhan, Engkau berikan jalan keluar. Ketika kami ada dalam keadaan sakit, biar Tuhan yang sembuhkan kami. Ketika kami ada dalam keadaan patah hati, biar Tuhan berikan penghiburan bagi setiap kami. Ini kami, Tuhan. Enda kami kerina anak-anakNdu reh ku Kam, o Tuhan. Pasu-pasuNdu, jaga kawaliNdu kami kerina. Rikut pe ras anak-anak Tuhan si muat bagin i bas pelayanan wari enda. Enda pe iendesken kami kegeluhenna ku bas tanNdu, Tuhan. Kam si ersimulih nandangi ia kerina gelah malem atena i teruh perkuah ateNdu, Bapa. Enda pertoton kami, i babo si e kerina alemiNdu salah dosa kami. Gelah tetap kami metunggung ngaloken pasu-pasu Tuhan. Rikut ras persembahen si enggo iendesken kami pe, alokenNdu Bapa bagi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Enda me toto kami, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ersembah man bandu. Genduari, mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalem kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluhen. Pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan. Pasu-pasu min i bas kegeluhen. PA Permatanta enggo dung, salam kasih persaudaraan.